Pwceli, dyma dref sy'n llawn o hanes, a thref sy'n di gweld llawer o newidiadau ar hyd y canifoedd. Rhoddwyd siarter I Pwceli ddod yn dref yn 1355 gan y tywysog du. Roedd hyn yn troi'r hawl i'r dref gynnal ffair a marchnad, dau draddodiad sy'n parhau hyd heddiw. Un pes di chwarae'r rhan bwysig yn nhwf a datblygiad y dref yw'r môr. Ers dalwm, roedd bob rhan o'r dref sy'n wastad o dan donau'r môr. Ond maen nhw'n dweud bod yna hanes tu ôl I bob enw, ac mae hynny'n wir hefyd yn hanes Pwceli. 210 o flynyddoedd yn ôl, do na ddim maes. Os oedd o'n rhan o wylod y môr fel petai, achos oedd y môr yr adag hynny yn ymestyn draw at lle mae'r ala rwan hyd at y bont lle ti'n mynd am gyfeiriad Llanbedrog mewn gwirionedd ar ben Llanw, felly achos oedd y cob ddim wedi godi. A wedyn yn raddol I symudwyd marchnad y dre, achos mae gen ti stryd yn y dre ei hun sy'n cael ei galw'n sgwâr y farchnad. Ond mi symudwyd y farchnad i'r tir agorad oedd wedi cael ei arbad o'r môr fan hyn, ac enw y darn hwnnw wrth gwrs oedd y maes yn desef enw arall ar gael ydy maes. A wedi marchnad anifeiliad os wedi bod yno'n wreiddiol. A da ni yn fan hyn yn sefyll ymhen y maes, achos cyn codi yr adeiladau yma yn fan hyn, mi roedd yna dŷ bach yn fan o'r enw pen y maes. A wedyn drws nesaf, mi roedd plas y ward oedd yn dŷ doctor ar un adag, ac felly llawer o newid wedi digwydd mewn gyrraedd. A wedyn yn fan hyn, lle mae'r meitar, yr oedd yna gei, dyna oedd yr hen enw ar PSI y meitar, cyn codi'r meitar fel tafan, oedd y cei, achos yn fan honno bysa'r llonga ar un adag wedi bod yn dadlwytho. A wedyn, wrth gwrs, tu cefn, jyst rownd y tro fanco ag i'r dde, mae yna stryd sydd efo'r enw Saesneg Grand Custom House Square, achos yn ben draw y stryd honno, yr oedd y tolldu lle fysa swyddog y tolla y customs yn gwneud yn siŵr, dod o'r llonga ddim yn smyglio, dim byd oedden nhw'n mynd I fod I mewn. Ond wrth gwrs, yr enw ar lafar yn Gymraeg yn dŵad o'r ffaith bod llawer iawn o'r llonga yma yn cario llygod hefyd yn ogystal â nwydda. Ac enw'r stryd ydy stryd Llygod, a wedyn I fyny fan acw, mae stryd Moch. Y rheswm am hynny ydy bydda yna farchnad foch cael ei chynnal yna ar un adag. O lle oedd yr enw Jail Street ta? So ti'n sylwi ar y map yma fan hyn, wrth gwrs, nid Jail Street, maen nhw'n galw hi ond White Hall Street. O'na dafarn I fyny'n dop y stryd o'r enw'r White Hall, a felly mae rhaid ar gyfnod maen nhw wedi galw hi yn White Hall Street. Ond yr enw gwreiddiol, wrth gwrs, ydy Stryd Moch, a da ni'n gweld eto ar y map yma'n hyn bod yna farchnad foch jyst oedd ar y stryd yn fan yna, oedd wedi rhoi yr enw Stryd Moch I ni. Ond y darn yma fan hyn, mae wedi liwio pyn bach yn wahanol i'r lleill, achos rhyw 5 mlynedd cyn gwneud y map yma, mi roedden nhw wedi codi adeilad newydd yma yna, y carchar. Mae'r carchar hwnnw i weld o hyd I gwir, mae'r llun yma, mae olwch, yr adeilad yma ar y gornol yma yna. Hwna oedd y carchar. Ac wedyn, mi newidwyd yr enw Saesneg, felly oedd yr enw Cymraeg yn dal I fodoli wrth gwrs, Stryd Moch, ond mi newidwyd yr enw Saesneg I Jail Street. Mae siw bod nhw'n meddwl bod carchar yn grandiach na moch. Sut o pobl ysdalwm yn amr cyrraedd Pwceli? Mi ro'r pobl yn gallu dŵad o gyfeiriad Llanbedrog. Ar hyd y dwnan, mae'r llwybr yn dal I fynd ar hyd berall môr rwan yn dydi draw I Llanbedrog. Ond pan oedden nhw wedyn yn am y dre, lle mae Pont Solomon erbyn hyn, wel, rhyd oedd nhw, rhyd wlyniog, dyna ddi helwi. Ac wrth gwrs, pan godwyd tai wrth I hymyl i'n pen wedyn yn nes ymlaen dipyn ar ôl sychu'r tir, pen rhydluniog ydi enw'r stryd honno hyd ynddo. Ond hon yma hyn oedd y prif lôn yn gyrraedd I Llŷn. A dyna di henwi heddiw yma mewn ffordd, ynddo, pen lôn Llŷn. Yn grand I gyd ar hwn, mae'n Llŷn Street rhyw gyfuniad, rhyfedd iawn o Gymraeg a Saesneg. Rwla o gwmpas fan hyn, da ni'n hollol siŵr yn lle, mi roedd yna dafarn o'r enw, y King's Head. A yr enw gafodd I roi ar yr stryd wedyn, oedd yn mynd I lawr o'r fan honno, oedd stryd King's Head, neu yn Saesneg ar y map, King's Head Street. Ond I bobl y dre, stryd King's Head, ond dod lawer ohonyn nhw ddim yn gallu dall Saesneg, felly oedden nhw'n just clywed rhyw enw oedd yn swnio'n debyg I Sicin Sed. A felly, dyna oedd yr enw o pobl oedd yn ei ddweud, Sicin Sed.
unrhyw bach difyr, unrhyw bach gwahanol. O ran prysurdaf, mae'n byd i byg yna y stryd fawr fysa'r stryd prysurdaf wedi bod yn y dre. A beth sydd ddiddorol, wel ydy yn fan yna, mae yna enw rhydderch. Wel, hanner neu darn o'r enw mewn ffordd ydy hwnna, achos yr enw llawn ydy cae rhydderch. Ond mae'r enw'n dal ar ffrynt yr adeilad. Byd heddiw, dyna jo, cae rhydderch. A rheswm am yr enw cae rhydderch ydy mae enw ffarm yn Rhydlios yn ben draw Llŷn, ni'n bell o Fardaron, ydy cae rhydderch. A mae gen ti ymwyll lleoli yma, nifer fawr yn dydd gwir o siopa sydd yn cymryd enw a ffermydd. Chos beth yn digwydd oedd falle bod yr mab hynna yn cael tenantiaeth y ffarm i ffarmio. Wedyn oedd y plant fenga wedyn angen gwaith a nifer ohonyn nhw yn agor siopa yn y dre. Yn fan hyn ar y gongol lle mae Banc Barclays erbyn heddiw oedd siop Crigan ac eto enw ffarm a Crigan yn ffarm yn Llanbedrog. Ac enw y llwybr bach sy'n mynd allan i gyfeiriad Stryd Pelan. Lôn bach Crigan ohono'n cael ei galw gyn bobl y dre ers dalw. Yna siopa eraill wedi cael enwi ar ôl ffermydd? Yr enwoca mae'n byd ebyg o'r siopa efo enw a ffermydd, siop Pwll Defaid, teulu Williams, ffarm Pwll Defaid, un o dau ydy gwir, dau o feibion ffarm Pwll Defaid, tua 1841 yn prynu y busnes oedd yn fan hyn cynt ac yn agor siop a'i galw hi'n siop Pwll Defaid. Dros y ffordd oedd yna siop dillad merchaid ac oedd nhw'n gwerthu defnyddia falle hefyd. A honno wrth gwrs ydy'r lle sydd ebyn hyn yn cael ei nabod fel Oriel Pwll Defaid. Ydy mae'r enw wedi gadw yn Oriel Pwll Defaid ar ôl yr hen siop Pwll Defaid. A beth sydd ddiddorol hefyd, uwch ben y drws a Williams Pwll Defaid yn dal yn y gwydr lliw uwch ben y drws.